asjatunni keskkond. Teie abiga loomulikult ja ütlen juba ette ära selle põhimõtte. Parimat keskkonda ei ole olemas. Selle, mis me täna teada saame, on see, milline meeldib teile. Ja meil siis võistlejateks täna on Google Meeti esindav Anne Krull Tartu Kutsehariduskeskuses, nii Anne lepitab teile. Nii, Zoomi esindamise on enda peale võtnud Sille Paas Tallinna Tehnikaülikoolis. Nii, Microsoft Teamsiga tutvustab teile teda Natalia Jakovleva Ida-Virumaa Kutsehariduskeskus. Ja 8x8 Diana Veskimägi Pärnu Vanalinna Põhikool. Ja mina olen Ingrid Maadvere, mängujuht. Nagu te näete, mul on rüütlid juba taga, kes on valmis tegutsema. Aga millised on siis meie mängureeglid? Kõigepealt, võistlusse asuvad 4 videotunni vahendit. Täna rohkem neid ei ole. Võib-olla tuleb uus võistlus, kus saavad teised sõna. Igal vahendil on haridustehnoloogist eeskõneleja. See tähendab, et tegelikult on siis tegemist vahendiga, mis ei ole tingimata võib-olla selle haridustehnoloogi lemmikvahend, aga ta on võtnud endale vaevaks uurida seda vahendit. Siis meil toimub 4 ringi. See tähendab, et 4 korda me hindame, räägime nendest läbi 4 erineva aspekti. Ja nüüd üllatus teile, ma ei tea, kas te seda teadsite, et te olete täna hindajad. Ja mina olen täna hindaja, nii et ma loodan, te mäletate võib-olla kunagi ammusest ajast, kui spordivõistlusi vaadati, siis oli kõigil olid sellised paberid, olid, kuna meil on rüütliturniir, olid käes paberid, nii et otsige üles endal ka, kas pastakas või pliiat, sest teist saavad tõsised kohtunikud, kes hakkavad siis vahenditele punkte panema. Ja te peate väga jälgima seda, mille eest te neid annate. Et ärge antke ilu järgi, ärge antke emotsiooni järgi, vaid tehke oma tabel. Kui me oleme selle hindamise ära teinud 4 korda, siis ei selgu mitte parem vahend, vaid selle tänase võistluse võitja. Ja mina olen ka üks hindaja ja mina olen siis sõltumatu kohtunik. Ja mina võrdlen pärast oma punkte teie punktidega. Vaatan, kui täpselt olete hindamisega hakkama saanud ja kui täpselt mina olen hindamisega hakkama saanud. Nii et ma usun, et meil tuleb väga põnev pärastlõuna. Kõik teie kommentaarid, mõtted, pange chatti ja meil on ka olemas tegelikult selline küsimuste vastuste blokk. Aga me sinna väga palju ei lähe sellepärast, et teie saate täna olla väga aktiivsed, sest te saate ise juba väga palju rääkida. Ja esimene asi, mis ma teilt küsin, siis te tulite ju täna ka siia ja nähtavasti on teil mingisuguseid videotundide vahendeid, mida te olete enne kasutanud. Nii, kas minu Google-app on teile praegu näha? Nii, Anne noogutab on. Minge siis aadressile www.google.com, kirjutage sinna lõppu YYDKDF ja märkige ära, millised on siis need teie videotundide vahendid, mida teie kasutate? Ma võin panna teile ka ainult siis chatti veel selle väikse koodi, millega siis sinna Google Appi juurde saab. No nii, palju meil siis praegu vastajaid on? Praegu on veel vähe, aga palun olge aktiivsed, te peate seda täna olema, me tuleme siia palju. Nii osalejaid on siin ka, kui palju meil, ma kohe vaatan, palju meil siis praegu on. Oo, meil on 99 osalejat juba, kuulge. Nii näput osavalt tööle, sest et nüüd vaatame, et kui teie kasutate, siis milliseid videotunni vahendeid te kasutate. On ka siin siis vastuse variant, ma ei ole midagi kasutanud, on ka muu, sest et me panime siia valikusse siis need vahendid, mis tulevad täna võistlustulle. Google Meet, Zoom, Teams 8x8 ja siis on muu. Nii, tundub, et Zoom meie palju kirutud ja täna peksa saanud Zoom juhib. Nii, ja mis meil siis on? 18.23.77. Nii, mina lähen selle pealt ära. Teie võite siit vaikselt veel edasi hääletada, kes ei ole seda teha saanud. Ja läheme siit järgmise slaidi juurde. Kes siis meil täna areenile astuvad? Areenile astuvad
Google Hangouts, Meet Anne Krulliga ja Zoom, nii nagu juba ma teile ütlesin, Sille, Teams Natalia ja 8x8 Diana. Aga kõigepealt saab siis iga vahend ilma sellise hindamiseta väikese võimaluse natukene ennast tutvustada, et millega üldse tegu on. Nii et hakkame Meetiga pihta. Anne. Nii, tere kõigile ka minu poolt. Et kõigepealt siis Google Meet, et olgu siin juures öeldud, et kõik see, mis ma siin räägin ja tutvustan, on ikkagi seotud G-Suitega. Et teadupärast Meeti saaks kasutada ka tavainimene, siis küll Hangoutsiga, aga kõik see, mis siin võistlustules on ja kõik see, mis minu südamese Meet on või süda on võitnud, on seotud G-Suitega, nii et väga hea vahend ütlen kohe ette ära ja väga lihtne ja mugav. Nii, Sille, mida sa Zoomi kohta ütled? Mina ütlen tere ja ütlen, et Zoom on professionaalne konverentsi tarkvara, et mille abil saab teha videokonverentsi ja webinare ja erinevalt Google Meetis ei ole ainult hariduslikul eesmärgil loodud, et seda saavad kõik kasutada, ka väga suured firmad. Ja Zoomil on nii tasulised kui tasuta kontod. Et õpetaja peab valima, mille ta valib endale ja ta saab kasutada ka tasuta kontot. Väga hea. Natalia, mis asi on Teams? Tere kõigele minu poolt. Microsoft Teams on Office 365 meeskonna töökeskus, mis ühendab inimese sisu ja töövahendid. Kõige, mida meeskond tõhusaks koos tööks vajab. Teamsi saab kasutada nii veebibrauseris, kui ka installeerida rakendust. Teams töötab Windowsi, Maci, Linuxi, Androidi ja iOS operatsioonisüsteemidel. Ja Microsoft Office 365A litsentsiga, seal hulgas Teams, on tasuta koolidele. See on väga hea võimalus koolidele kasutada Microsoft Office. Nii, aitäh, Natalia. Ja Diana, mis see 8x8 on, ega ometi mitte matemaatika? Matemaatika see ei ole vastupidi. See on kõikide teistega võrreldes, siis tõenäoliselt see on kõige lihtsam videokonverentsi keskkond, mis üldse on olemas. Ja mille poolest ta teistest erineb ongi see, et ta ei ole seotud tegelikult ühegi konkreetse organisatsiooni kontoga kuidagi. Ei pea olema ei haridusasutusega üldse. Ükskõik mis organisatsioon, vaid see on see keskkond, kus kui ükskõik milline inimene soovib teha videokonverentsi, siis ta avab selle aadressi ja alustab oma konverentsiga. Isegi kontot ei pea olema. Nii, väga hea. Te olete meie võistlejatega tuttavaks saanud. Väike pilt on olemas ja nüüd ma ütlesin, et me läheme siis nagu kategooriate juurde. See tähendab, meil on neli ringi. Ja me oleme siis otsustanud, et mis on siis need punktid, mida me mingis ringis täpsemalt vaatame. Ja nüüd on juba teil vaja olla väga tähelepanelik, sellepärast, et esimene ring puudutab nüüd kontosid ja ruumi jagamist. Otsige oma paberid üles, sellepärast, et kui see ring saab läbi, siis on teil vaja anda oma hinnang, et milline vahend teie meelest sobib teile õppetöösse kõige paremini. Ja esimesel ringil siis on küsimused sellised, et kas kõigil peavad olema kontod, kes sinna keskkonda lähevad? Kuidas üldse see ruumi jagamine toimub? Kas seal on linkiga või meiliga või mis need võimalused on? Siis mitu ruumi õpetajal seal ühe konto all üldse on? Kas ta tegutseb ühes või on tal seal võimalik mitu teha? Ja kui palju siis õpilasi korraga ühte ruumi mahub? On seal siis 5 või on seal 100 või on seal 500? Nii et need on need küsimused, millele me ootame vastuseid. Ja esimesena tormab areenile Anne. Nii, et mina siis räägin Google Meetist natukene. Et mis mulle selle Google Meeti juures meeldib, on tegelikult see, et ta on automaatselt ju kooliga seotud. Koolil on kõik need Gmaili aadressid ja on võimalus siis teha nii, et saab suhelda ainult antud asutuse siseselt, aga on võimalik administraatoril anda ka õigus, et saavad osaleda teised Gmaili aadressiga. Alustaja peab kindlasti kuuluma sinna organisatsiooni, kes seda videokoosolekut alustab ning alustamiseks on päris mitu võimalust.
olgu siinjuures öeldud, tegelikult minu lemmik viis koosoleku alustamiseks on siseneda kalendrisse, Google kalendrisse ja sisestada koosolek Google kalendri kaudu. Et pärast ka siis hiljem, miks on sellel suured eelised, aga praegu siis nendele küsimustele, mis meil siin ees oli, siis jah, alustajal peab olema kindlasti see G Suite konto ja liituda saavad ka kõik teised Gmailiga. Aga loomulikult selleks peab siis andma õiguse administraator või siis algataja ja siis ilmub ka ekraanile, et kas lubatakse ühineda või mitte. Nüüd, kui mitu koosolekut võib õpetajal olla, siis minu teada sellel arvul väärtust ei ole, ehk see on lõpmatu hulk. Ja praegusel hetkel on lubatud kuni 250 õppijat. Tavaliselt on küll see G Suite'iga kuni 100 õppijat ühes ruumis, aga oleme ausad, mis tundi me tahame läbi viia koolis, kus oleks siis juba ütleme kas või 100 õppijat korraga sees. Et need on juba natuke teised konverentsid. Loomulikult saab seda teha, aga praegu on jah kuni 250 ja siseneda võivad õppijad igast seadmest, mis siis veab heli ja pilti välja. Isegi pilti ei ole vaja, piisab kui heli veab välja. Tõsi, nutiseadmetes kasutamiseks tuleb alla laadida vastav app, aga veebis saab seda siis otse brauseris avada ja loomulikult siis ühineda. Nii et mina isiklikult olen teinud ka sellist asja, et ma olen kahte miiti korraga peaaegult vedanud. Ütleme, et ühes olin ma küll rohkem nagu pool osale ja teises olin siis vedaja. Ükskord unustasin tõesti oma mikrofoni vales kohas sisse, et teised ka kuulsid, mis ma rääkisin, aga seda lõbusam ongi. Nii et erand olukorras võib tulla ka sellist rööprähklemist ette, et muidu tavaliselt sellist asja jah ei tohiks teha, aga saab õpetaja saab ka mitu koosolekut pidada korraga. Nii, aga Anne, üks küsimus tuli sulle kohe, et kuidas saavad liituda need, kellel puudub Google konto? Kuna me räägime koolidest ja koolides on ju kõikidele see, kes on need Google kontod, need neil on ka kooli poolt tehtud need kontod. Ja nüüd ongi siis see sama, et kellel ei ole ja väga tahab, no siis teeb Gmaili konto. Et me kordame veel, et meil on ikkagi praegu ju eelkõige mõeldud, kuidas neid koolitusi läbi viia, mis koolides toimub. See on nagu see peapunkt, mitte õhtune chat sõbrannadega. Aga kui ma tahaks õhtusele chati oma koolikonto alt sõbrannadega teha ja ühel sõbrannal ei ole Google'it, kas ta saab sisse? Vot see on hea küsimus. Saab, vaata, sa oled ise pannud ka slaidile, et vaata, et Oskar Kulja tahab tulla või Krull. Aga ta on Gmailiga. Gmailiga, nii. Ja Daily kirjutab meile siia chati juba, et Meetis saavad liituda, et ta on katsetanud. Mina, vot mul ei ole ühtegi tuttavat, kellel ei ole Gmaili kontot. No õnneks teilil on, nii et me saime väga ja hästi kohe kiirelt vastuse. Nii nagu ma ütlesin, osalejad peavad olema väga-väga aktiivsed. Väga hea. Nii ja nüüd me läheme siit edasi Sillega ja samad küsimused Zoomile. Zoomis peab õpetajale Roomi hostil olema konto, aga õppijatele ei pea kontot olema. Roomiga ühinejad õppijad peavad saama lihtsalt õpetaja käest kirja kutselingiga. Ja siis nad saavad ruumiga ühineda. Ja ühel ruumil on ainult üks host, ehk üks õpetaja. Ja õpetaja võib teha Zoomi ruumi, milles on 100 osalejat. Ja ta saab ruumi jagada 50 erinevaks töörühmaks. Ja see oli aru saada. Ja oli väga arusaadav. Ma jälgin siin kogu aeg jooksvalt seda chatti ka, et mis sealt tulevad ja jah, Rasmus, et tõesti 13-aastaste puhul on siis oluline, et oleks siis see koolil see G Suite olemas, aga seal muide räägitakse ka väga palju sellest, et kui lapse vanem annab nõusoleku, siis see on tema vastutusel. Nii et me peame sellega ka arvestama, et neid võimalusi on erinevaid. Nii. Jõuame, nii, aha, tuli Koidult üks küsimus Zoomi kohta, kas ühte linki saab kasutada mitu korda või peab alati uue tegema? See on mul viimasel slaidil. Ma võin vastata kaks korda, et on võimalik erinevaid linke teha, on võimalik teha linke, et iga teisipäev kohtume ja sama link siis kohtub ja on võimalik teha sõike link, et
tunnen , et tahan sõbrannadega õhtul kell 5 rääkida ja lihtsalt ütlen , et kasuta seda linki , mida me juba kasutame nagunii mm-hmm. . Nii selge , kusjuures osalejatele teadmiseks , et te küsite juba osad järgmise ringi küsimusi , neid ma siit üldse üles ei nopi , neid ma siit chatist üldse ei vaata . Nii et kui teil on tunne , et miks me neile ei vasta , siis ma tean , et lihtsalt meie võistlejad vastavad neile natukene hiljem . Nii , aga läheme nüüd Teamsi juurde , kuidas Teamsiga on ? Teams kuulub Office'i see hulka ja vähemalt õpetajad peab olema konto , aga teised on külalised . kõigile osalejatele määratakse omaniku või liikme rolli . ja muidu meil on kutsekoolis on , luuakse Microsofti konto aasta alguses esimese kursuse õpilastele ja me tahame , et õpilased kasutavad koolikontot . ja ruumi jagamine siis toimub nii , et õpetaja loob töörühma ja õpilane saab e-postile kutse , kus ta saab meeskonnaga liituda või õpetaja kopeerib lingi ja saadab õpilastele . õpetaja saab teha mitu tööruumi või töörühma ja Teamsis on lubatud videokonverentsis korraga kuni 250 osalejat . ja kui tavalise kanaaliga töötamine või suhtlemine on lubatud rohkem inimest mm-hmm. . nii ja Natalja , eks ole , meie räägime praegu Microsoftist , mis käib selle Office 365 kaudu , eks ole , see ja eile me muide rääkisime pikalt , meil oli selline põnev õhtu ja siis me rääkisime , et Microsofti ja kõik selle Teamsi puhul oleneb kõik hästi palju seadetest . et kui te kuulete siin midagi , mida Natalja räägib ja teil ei ole , siis te peate rääkima oma administraatoriga . on mul õigus , Natalja ? Meil on ka esialgu oli , et õpetajal kõigil oli õpilane konto ja kui me hakkasime tegema sellega ja juhtus nii , et me avastasime , on õpetaja konto ja õpetajal on rohkem võimalusi , kui õpilastel , ta saab klassi töörühmaks selle luua ja ülesandeid sisse panna ja hindeid , selles mõttes on väga nagu Moodle'is sama ja Google Classroom'is . no ütleme siis sama põhimõte . nii , aga Natalja , üks küsimus sulle , et siin on küsimus , et kas Teams tuleb enne alla laadida , kui teda üldse kasutada saab ? Ma ütlesin esialgu ja et Teamsi saab alla laadida ja ka rakenduses töötada või brauseris ka sobib . nii väga hea ja sõna 8x8 ehk Diana . aitäh . 8x8 puhul on nüüd selline asi , et nagu ma alguses ütlesin , et tegemist on täiesti sellise avatud ja vaba keskkonnaga , siis tegelikult on seal kaks erinevat võimalust . kui nüüd koolis õpetaja kasutab ja mida meie oleme teinud , on siis nii , et õpetaja ikkagi registreerib endale konto , sest konto registreerimine annab talle siis lisaturvalisuse võimalusi ja kontot registreerides saab siis luua endale parooliga kaitstud toa , et kui teha avalikku ruumi tuba , siis see paroolitud ei ole ja sinna saab luua sellise nagu ühekordse kõne , et seal avalikus ruumis ta on sisuliselt selline küll see aadress jääb alles , aga ühekordselt see aadress luues tuleb määrata ka ühekordselt parool ja kui see aken kinni panna , siis see parool kaob ära sealt , et ta tuleb iga kord nii-öelda alustada uuesti . kui nüüd õpetaja teeb konto , siis konto all saab endale määrata sellise püsiva parooli , mida siis saab osalejatele jagada , kes siis tuppa sisenemisel saavad selle parooli , nii-öelda peavad siis seda parooli teadma , et sinna sisse saada  nüüd selle 8x8 puhul on ka selline asi , et kui õpetaja teeb endale konto , siis ta saab valida , kas tema see aadress , mida ta osalejatele annab , on üks püsiaadress . näiteks ütleme , et ma teen aadressi , mille nimi on õpetajate tuba ja meie õpetajad alati käivadki sellel aadressil ja seal omavahel suhtlevad ja teavad seda parooli või ma teen niimoodi , et iga kord määran oma konto seadetes siis selliselt , et iga kord , kui ma alustan seda kõnet , minu aadressi lõppu genereeritakse uus kood ja iga kord on see aadress erinev . et iga kõne on nii-öelda erineval aadressil , et see on nüüd ise kasutaja enda valik , et kuidas ta seda teeb , aga õpilane enda andmeid kuskile ei sisesta , õpilane avab lihtsalt lingi , kontot ei pea registreerima , saab kokku leppida , kas ta siis paneb sinna sisenedes oma nime või siis kokku lepitud , kas eesnime tähe või midagi , et seal tegelikult rohkem andmeid ei olegi vaja täita ja avab lihtsalt selle kõne ja tuleb sinna kõnesse .
kui nüüd kasutada telefonist , siis on tõesti äppi vaja ja selle siis , see siis tuleb endale alla laadida . Piirang tasuta on siis 50. Minu kogemus on siiski see , et päris 50 hästi ei toimi . aga selline 35-40 osalejat on täitsa okei ja tuleb , toimib ära ja saab hakkama . aga kui nüüd õpetaja tahab luua selliseid ühekordseid ruume , siis neid ühekordseid ruume saab küll hästi palju ise minna ja luua seal avalikus keskkonnas , lihtsalt määrata ühekordselt see parool , eriti kui selliseid rühmatöid ja selliseid on vaja teha . nii väga hea . Üks küsimus tuli ka , aga kuna see puudutab järgmisi ringe , siis ma sellele ei peatu . nii , ma loodan , et teil on paber täis kirjutatud , nii nagu minul , sest aeg on teha esimene hääletus . ütle nüüd meie esindajad , teie ei tohi sinna minna , sinna Google äppi . Teie nüüd peate seda jälgima , aga me tulemusi teile kohe ei näita . nii , siin saame nüüd üle vaadata korra , ärge siin hääletage , eks ole , siin on , mida te kasutate . Selgub , et 40 õpetajat haridustehnoloogi kasutavad praegu Zoomi , 28 Google Meeti , siis on siin veel muud , Microsoft Teams ja ainult 9 kahjuks ja 8x8 . ja siis on kaks õpetajat , kes on täna ka õiges kohas , sest nad ei ole veel midagi kasutanud . aga nüüd siis esimene ring . kellele annate teie oma punktid ? esimene ring oli siis kontode tegemine ja ruumi jagamine ja nüüd , et asi oleks ausam , siis mina teile tulemusi ei näita praegu , vaid tulemused me vaatame päris lõpus . nii et olge head , võtke endale nüüd siis see hetk aega , vaadake oma paberid üle , arvutage oma punktid kokku . nii , mina ka arvutan siin praegu hoolega . nii , see saab siit nii , nii ja mina võtan siis enda punktide järgi , nii nagu ütlesin , mina ütlesin , et mina võtan täna väga ausalt ainult punktide järgi . nii ja tuleb siia niimoodi . nii . ja . nii , minul on võitja selgunud . ja . oih , nüüd Meet . siin peate nüüd vabandama seda , et  kui tehakse asju öösel , siis need vead juhtuvad . ma arvan , et te praegu saate aru , millest käib juttu , eks ole . nii et siin on , ärge tehke kunagi kell 10 poole on asja nimi . Enda meelest kontrollisin kõik üle . nii , just , Teams peab see olema , Teams , minu viga . ja läheme edasi teise ringi juurde . ja teine ring räägib meil siis administreerimisest  ja administreerimise puhul on siis need asjad olulised , et kas on üldse erinevad õigused kasutajatel , see on õpetajate jaoks väga oluline , mitu administraatorit üldse saab olla , kuidas on mikrofonide ja kaamerite sulgemise ja avamisega , kes neid teha saab , kas kasutajaid saab eemaldada , kui satub sinna ruumi keegi , kes seal olla ei tohiks , siis mida saab selle vastu teha ? Nii et algab teine ring . oi , kuulge , ma unustasin ühe olulise asja ära . mäletate ? algab teine ring . nii , pidime tegema challenge'i nii , nagu ta olema peab ja teise ringiga me teeme siis nii , et ikkagi võtame samas järjekorras , sest nii on lihtsam . Anne . jah , et alustame sellest , et tegelikult kõik õigused on administraatoril ja ma pean siin silmas praegu mitte kooli administraatorit , vaid seda , kes seda koosolekut alustab . ehk tema on siis selles mõttes koosoleku administraator . et tema alustab kindlasti koosolekuga ja tema võib siis kinnitada nõnda nööpnõelaga või knokaga siis ka esinejaid tahvli külge , see tähendab seda , et vot nüüd siis ütlebki , et räägib see mees , kelle nägu on seal näha või see naine , kelle oma seal on . samamoodi saab panna ta mute'i peale ehk vaigistada siis osalejat ja kui selgub , et on keegi , kes on vale inimene vales kohas , siis on võimalik ka teda sealt vestlusest eemaldada . iseenesest , kui ei ole sätetes teistmoodi paika pandud , siis kõik võivad alustada salvestusega , aga nii nagu ikka , kõigepealt tuleb siis see hoiatus ja kõikidelt osalejatelt tuleb võtta see nõusolek , et
salvestatakse. Isegi siis, kui keegi tuleb hiljem juurde, koosolekuga liitub hiljem, siis tuleb ka temalt see üle küsida. Aga isenesest jah, salvestada saab kõik ja samas, kui keegi vajutab salvestamise nupu peale, siis on kohe näha, kes hakkab salvestama. Ning mis on väga hea on see, et lingid on korduvkasutusega. See tähendabki seda, et õpetaja loob näiteks siis selle, noh, nagu mina ütlesin, minule õudselt meeldib kalendri kaudu luua, loon kalendri kaudu selle lingi ja näiteks, no mis on, mul on iga nädal toimuvad meil koolis digitunnid ja need digitunnid on täpselt samadel linkidel ja kalendris muudku aga ütlen korda sellel ajal ja viskabki kohe kalendrisse ilusti need meeldetuletused kõik, mis on. Nii et siin on siis jah, neid võimalusi päris palju, et siin vist oli nüüd kõik. Nii, aga küsimus on järgmise slaidil. Naelutamise kohta tuli ka veel küsimus, et kas ei juhtu nii, et see, kes räägib, selle pilt on ees? See võib olla nii ja naa, aga näiteks ütleme, et kas või see sama, et kui ma tahan, et Juhan räägib, siis ma naelutan korraks Juhani ja siis Juhanile tuleb see pinni märk juurde. Nii, väga hea. Sille. Nii, Zoomis on niimoodi, et õpetaja alustab või lubab kellegi teisel alustada Zoomi ilma temata, et siuke valik on. Ja mulle näiteks väga meeldib see valik, et Zoomi kõne saab ilma ise osalemata alustada. Õpetaja saab ise vaigistada kõiki osalejaid, avada nende mikrofone, eemaldada osalejaid ja ka seadistada automaatse salvestuse. Et ise ei osale, aga ikkagi kogu see koosolek saab salvestatud. Ja saab keelata ja lubada salvestamisi ja saab ka ooteruumi seadistada, nagu täna kasutati. Ja mulle meeldib ka see, et neid Zoome saab ette planeerida. Et saab juba kalendrisse panna 2 kuu pärast toimuma ürituse näiteks. Ja kui õpetaja peab millegi pärast lahkuma Zoomist, siis on võimalik näiteks määrata co-host tasulisel kontol. Väga hea. Natalia? Teamsis on kahte viisi õigusi. Kas omanik või liikme või külaline. Omanikul on rohkem võimalusi töörühmaga tegeleda. Omanik saab töörühma redigeerida. Haridustased, õppeainid ja ikooni valida, liikmeid ja külalisi ära kustutada ja rolli määrata. Samuti saab endast liikmeks ka määrata, kui taha enam omanikuks olla. Ja administraator saab määrata mitu omanikku. Video, ekraani jagamine ja mikrofoni avab ise osale iseseisvalt. No kui õpetaja tahab välja lülitada ja ei taha ekraani, nagu õppelaste ekraanil praegu vaadat, näha, siis ta ka keelab. Ja ikka siis saab emaldada inimese oma töörühmast. Väga hea. Ja kuidas 8x8 seda teeb? 8x8 puhul on nüüd niimoodi, et admin on tegelikult ei pea olema üldse kõne algataja või siis selle ruumi linki algataja, vaid adminiks loetakse siis domeenis olevad kasutajad, kes siis on konto teinud. Ja see domeen tähendab siis seda, et kui esimene näiteks ütleme, et mina olen Pärnu vanainne põhikoolist, teen kasutajakonto ära, sisestan sinna keskkonda kooli andmed ja määran sinna selle domeeni aadressi, mis siis kõikidel, kes selle kooli meili aadressiga sisse logivad, mis neile automaatselt antakse ja kõikidele järgnevatele antakse siis selle 8x8 kaldkriipsu järele see kooli aadress ja kõik õpetajad, kes siis sinna domeeni kooli andmetega sisenevad, nemad on kõik siis nende nii-öelda kooli ruumide adminid, et minul on praegu nii lubatud ja see tähendab seda, et kui admin selle kõne algatab, siis admin saab kõiki nii-öelda mitte kasutajatega osalejaid samamoodi kas automaatselt kohe alguses vaigistada, et ei luba üldse kaameraid ja mikrofone, saab neid kõne ajal vaigistada, saab välja visata, siin on ka pilt sellest, et on see kick out, kui keegi ei sobi seal ruumis, saab ta eemaldada
saab seadistada ka näiteks osaleja kõlarite heli, mis on nagu väga huvitav valik, et saab tõesti mõnel lapsel võib-olla on kõlarid maas ja siis saab ise liigutada tal eemalt ja panna see kõlarite heli sisse. Ja saab veel teha niimoodi, et annab näiteks õpilased, kui teavad seda keskkonna aadressi ja parooli, et siis nad saavad siseneda ka sinna ilma, et õpetaja oleks juba seda nii-öelda avanud, et ilma õpetajata saavad siis tulla ja oodata seal, kuni õpetaja siis tuleb kohale. Väga hea. Nii, jälgin chatti, aga chatis nad räägivad juba jumal teab mida, nii et kuulge, oodake, me jõuame teie küsimusteni ka. Et te peate hindama, olge palun täpselt, mul on üks küsimus nüüd selle välja viskamise kohta ja esitaks selle kõigile, et kui õpetaja viskab õpilase välja, kas ta saab tulla tagasi? Anne. Anmjut. Et selles suhtes, et tegelikult esialgu ta saab küll, aga tähendab selles suhtes, kui ta ei ole kooli meiliga, siis lihtsalt ei kinnitatagi teda ja siis ta ei saagi sinna, sellepärast, et need kõik, kes ei ole kooli meiliga, siis nendega on selline asi, et need tuleb enne kinnitada, muidu nad ei saagi kohe automaatselt osaleda sellel vestlusel. Ja siis, kui keegi on vale, siis saab teda ja välja visata pärast enam lihtsalt ei kinnita, et algul võib-olla tuli vale, õige nimega vale inimene. Aga nüüd, mis puudutab seda küsimust, kus siin hirmsasti härra Rasmus soovib teada nende alaealiste kohtad, kuigi see tuleb juttu, midagi teha ei ole. Koolis käivad ka alla 13-aastased lapsed. Ja praegu on kõik distantsõppel ja nüüd tuleb lihtsalt mõelda selliseid asju välja, kuidas oleks võimalik neid distantsõppel ikkagi toetada. Ja kui me nii võtame, siis jah, alla 13-aastased, siin ongi mõeldud, et vanemad toetavad neid. Et 1. aprilli nali oli teadu pärast see, et õpetajatelt võetakse palk ära ja jaotatakse lastevanematele. Ma olin täitsa nõus, et mul on 4 last, et 3 käivad veel koolis, et päris hea palga saan. Aga selles suhtes ikkagi, et midagi teha ei ole. Vanemad on need, kes toetavad oma lapsi, kui nad on alaealised. Et siin ei ole võimalik. Anne, kohtumängu juht kohe võtab sul teema kohe ära. Vastame praegu sellele küsimusele. Me jõuame sinna nii. Ühesõnaga, kui tal konto on, saab ta tulla tagasi. Eks ole? On sinu vastus. Kui kasutaja eemaldada. Selles suhtes, et ta saab pärast küll tulla, aga jällegi see sama asi, et ta peab olema siis kooli omaga. Mm-hmm, et kui just. Keegi väljast tuleb, siis teda ei lasta enam sisse. Nii, Sille, kuidas Zoomis on? Oletame, et õpetaja on öelnud, on seadnud üles ooteruumi ja öelnud igale õppijale, et ta peaks panema oma päris nime. Siis on niimoodi, et ta viskab oma õppija ruumist välja. Õppija soovib küll tagasi tulla, sellepärast on link olemas, aga ta jääb ooteruumi. Õpetaja ei lase teda sisse. Selge, et väga hea. Siis ta enam ei riku seda ruumi, mm-hmm. kui ta millegi pärast rikub. Ja, nii kuidas Teamsiga on? Teams on nii, et see sõltub sellest, kuidas see töörühm on tehtud. Meil on töörühmad on standardsed ja privaatsed ja töörühmades on kanalid ja kanalid on ka sama standardsed ja privaatsed. Sõltub sellest, kui visatakse privaatsest tööruumist ja kanalist, siis õpilane enam ei saa liituda. Kui siiamaani, kui õpetaja ei kutsu uuesti õpilast. Mm-hmm. Nii, ja kuidas 8x8-ga? Kas saab tagasi? Täiesti ausalt jään vastuse võlgu, sest et mul ei ole olnud põhjust kedagi veel välja visata. Mm-hmm. Selge. Aga jah, ma ei oska öelda praegu. Nii, väga hea. Ja nüüd tuleb siis jälle hääletusvoor ja vabandan sellel samal ankeedil, kuna on küsimused kopeeritud, on Microsoft jällegi ikkagi jätkub lihana, jätkub miidina, nii et lähme edasi ja nüüd teise ringi võitja on administreerimine. Nii, ja palun tehke jälle oma valik ja antke andeks mulle minu väike viga. Mina arvutan enda punktid ka kokku. Nii, Rasmus, selle küsimuse juurde me jõuame. Te esitate, ma ütlesin, kui ma seda sellele ei vasta, siis me jõuame selleni. Nii et ainult kannatust. Nii, loodan, et nii 53 on oma valiku teinud. Jälle ma tõele tulemus siin ei näita. Seda vaatame pärast. Ja läheme järgmise ringi juurde.
Järgmine ring on siis jagamine ja koostöö. Et see on nüüd ka õppetöös tegelikult väga oluline, et kuidas üldse siis selles keskkonnas on näiteks ekraani jagamine, kas seda saab jagada, on seal mingisugused viisid sellel, võimalused. Kuidas toimub üldse see koostöö, kas on võimalik, kas saab teha mingeid eraldi rühmi, kus õpilased saavad koostööd teha. Nii et läheb ring number 3. Ja jällegi alustab meil Anne. Nii, kõigepealt siis Meetis saab ekraani jagada ja jagada saab siis niimoodi, et jagab kogu ekraani, aga võib jagada ka siis mingisugust konkreetset akent. Et mõlemad pidi on võimalik valida, et kuidas ta jagatakse. Ja jagada saavad kõik. Nii see, kes alustab koosolekut, kui ka need, kes osalevad koosolekul. Et loomulik ja siis, mis on veel, on seal võimalik suhelda. Suhelda saab siis selle chati kaudu ja kõik lingid, mida sinna pannakse, kõik need lingid ka töötavad. Et etteruttavalt võin öelda, et tegelikult on võimalik jagada ka siis faile, aga need peavad olema ette jagatud, et mitte poole pealt, et see vahe on ainult. Aga kõik muu, mis puudutab seda koostööd ja rühma, kõik on võimalik ainult, et mitte otse Meetis, vaid Meet on siis abivahend, kuidas neid asju tehakse. Et otse Meetis ja valged tahvlid ka endal päriselt ei ole, aga kuna ta lubab jagada ekraani, siis see on viimase slaidi lisa. Nii, küsimus. Kas Meetis saab ekraanile kuvatud failis muudatusi teha administraator? Ei. Selles suhtes, et see, mis on üks miinus ongi Meetil võib-olla see, et kui midagi kogemata valesti kirjutada, et siis seda nagu jooksvalt parandada ei saa, et ütleme, et võib-olla Skype'is või Messengeris on harjutud, et kirjutad teksti valesti ära ja siis parandad, et Meetis, kui sa sisestad chatti, siis ta jääb nii nagu ta on. Ja see kuvamine, siin tuli ka vastus, et jagaja muudab, et see on ekraani jagamine, tema seda saab muuta, et teised sinna tee üksteise ekraanile ei saa. Nii, ja. Kuidas Sille Zoomiga on? Nii, no nagu te näete, siis Zoomis saab ekraani jagada ilusasti, kõik saavad jagada, kellel selleks luba on antud. Kuna meil on luba antud, siis me saame jagada ja need, kellel ei ole luba antud, need ei saa jagada. Koostööks saab kasutada chati ja annotationit. Annotation on ka praegu maha keeratud, sellepärast, et muidu kõik saaksid sodida siia peale ja rikkuda seda ruumi. Ja õppijaid saab näiteks 50 erinevasse töörühma jaotada. Ja chatis, nagu te ka näete, need, kes kirjutavad, saavad kirjutada privaatselt, saavad kirjutada eraldi, saavad meile isikuliselt kirjutada, et kõik on võimalik ka maha keerata. Ja peale keerata, et oleneb, mis täpne vajadus praegu on. Nii, väike inglise keele küsimus sulle. Kõik ei tea, mis asja on annotation? Peale kirjutamine ja joonistamine pildile. Et sellele, et võib panna ise pildi alla, millele soovitakse peale joonistada whiteboard näiteks. Ja on võimalik kohe siia nagu sellele ekraanile, mida jagatakse. Sellele on võimalik otse ka peale joonistada. Väga hea, aitäh Sille. Nii, Natalia, Microsoft Teams. Ja Teamsis saab ekraani jagada ja chatsis osaleda. Samuti saab faile manustada, emotikooni, GIF-faile ja kleepse. Igal osal on võimalus see, kellega tegeleda. Ei sõltu sellest, kas ta on omanik või liikme. Töörühmas saab meeskonda luua või suhelda erinevatest kanalitest, nagu ma varem öelnud, et on standardne ja privaatne kanal. Kõige lihtsam variant on see, et õppelased teevad ühes töörühmas videokonverentsi ja suhtlevad oma vahel. Teised õppelased ja õpetaja võivad liituda gruppi ja kuulata arutatud teemast. Teine variant, et ühes töörühmas saab õpetaja mitu kanalit teha ja kutsuda õppelasi meeskonna tööks. Selles suhtes, et teised õppelased ei saa nagu liituda selle gruppi. Ja kanalid võivad standardsed ja privaatsed olla. Standardne kanal on juurde pääsetav kõigile töörühmas.
ning privaatne tähendab juurde pääsetav ainult teatud inimeste gruppile töörühmast. Sel juhul toimub meeskonna töö privaatselt ja saab ainult õpetaja kuulata, millest nagu jutt läheb õppelastel. Erinevates töörühmades töö luuakse erinevaid, erinevalt. Nii, aga väga hea, Natalia. Minu mõelest küsimused, minul on tabel täidetud, väga hästi vastatud. Nii, ja 8x8 ja Diana? Nii, 8x8 on siis niimoodi, et ekraani saab jagada nii õpetaja kui õpilane. Õpetaja saab kohe alguses siis, kui see enne, kui ta selle nii-öelda tundi, õpilased sinna tundi sisenevad, saab ka teha, panna sellise linnukese, kus on siis selline koht, et luba kaugtöölaud, ehk siis see remote control. Ja selle abil on siis näiteks võimalus niimoodi, et mitte tema ei lähe õpilase arvutisse, vaid vastupidi, õpilasel on võimalik taotleda luba siseneda õpetaja arvutisse, et õpetaja saab siis oma arvutisse näiteks õpilasel lasta täita midagi. Mis on selline päris huvitav, ma katsetasin ja täitsa toimis. Aga õpilastega ma ei ole katsetanud, ma olen lihtsalt ise seda katsetanud ühest arvutist teise. Siis on selline võimalus, et siis on see chat, mis siis on nagu nii igas keskkonnas olemas ja see chati põhimõte on siis ilmselt sarnane, mis mujal, et kui see kõne lõpetada või siis see koosolek lõpeb, siis see chat kustub. Et kõik, mis sinna kirja saab, kõik see läheb tühjaks. Õpilastel on võimalus siis anda märku, et saab kokku leppida nii, et alguses pannakse näiteks kõik hääletu peale ja kui keegi tahab vastata, siis ta vajutab käe märgile ja annab märku, et ta tahab suhelda. Ja siis tema saab siis nii-öelda sõna. Siis on õpetajal selline tore võimalus admini poole peal siis lülitada sisse see nii-öelda speaker stats, mis näitab siis tegelikult seda, et kui palju selles kõnes keegi sõna võttis. Ta saab sellise täiesti välja võtta sellest, et kui palju keegi rääkis. Ja hästi tore ja hästi hea on, mulle meeldib, et Google Chromeile saab paigaldada siis sellise lisaplugina. Ja kui see plugin on paigaldatud, siis saab Google kalendrist otse neid kõnesid algatada ja koosolekuid planeerida, et kohe ta tekib see nupp sinna juurde ja see link ja koosoleku kutse lisatakse kohe sinna kalendri sündmusesse juurde. Ja veel on üks võimalus, mis siis on live stream YouTube. Ja see on ka selline põhimõte, et kui näiteks ei taha, et õpilased sisenevad siia, et kas või see sama see privaatsuse küsimus, siis on võimalik nii, et sa algatad selle kõne just kui siin 8x8, võib-olla mitme peale, mitu õpetajad ja suunad selle nii-öelda oma tunni või selle koosoleku, see video koosoleku otse YouTube'i mingisugusele live streami linkile ja teised saavad seal avalikult vaadata seda. Või siis privaatselt oleneb, kuidas sa seda YouTube'i live streami jagad. Et see on ka selline hästi tore võimalus. Aga hea, tuli küsimus nüüd selle remote control, kas see põhimõtteliselt sarnaneb nagu ma kasutaks näiteks TeamViewerit või? Jaa, ainult, et ta on siis selle põhimõttega töötab, et õpetaja ise lubab ligipääsu enda arvutisse. Ja õpilane saab siis õpetaja peale minnes vajutada nuppu, et soovin luba siseneda ja õpetaja siis kinnitab, et jah, ma luban selle õpilase siseneda. Ja kas ta saab seal kõike siis teha? Ta saab liigutada ja hiirt, et saab arvutis siis vajutada ja testida. Aga õpetajal on ka stop-nupp, et ta saab sellega lõpetada. Väga hea. Ja tuleb jälle hindamise koht. Nii et võtan Google'i ette ja kolmanda ringi võitja. Kes see on siis teie meeles teema siis jagamine ja koostöö? Nii, minul on arvutatud 46, 48, 51. Ma just vaatan, et huvitav, et kui palju meil neid lõpuks tuleb, kes siin, on teil ikka paperid käes, kui te neid teete ilusti, jah? Või panete umbes? See on see, et kõige hullem on emotsioonide pealt hääletamine, eks ole? Nii, väga hea. Siin te õpetate 11 ise ka väga ilusti siin chatis, et siia ma selles mõttes praegu sekkun vähe, sest et mina pean tähelepanu pöörama meie võitlusele. Ja nüüd neljas ring. Neljas ring on siis lisavõimalused.
lisavõimalused, nii nagu Anne ütles, miks nii nerud maasikad, aga no võt, nende lisavõimalustega on teine kord nii kui naa, need on, me siis lepsime kokku, need on ökomaasikad, eks ole. Et lisavõimalustel on nüüd niimoodi, et noh, et valged tahvlid mõni siin juba enne natukene mainis, aga äkki on seal midagi veel, äkki saab teha polli, saab salvestada näiteks, siis ma paningi siia, et mida veel saab teha, et mis on nagu see, et ohoo, veel lisavõimalused. Ja siis ma panin siia ka nüüd seda kõiki väga sellist huvitava küsimuse, et turvalisus, et kuidas me selles keskkonnas nüüd turvaliselt ja hästi käituda saame, et see on nüüd siis selle ringi küsimus. Ja kohe läheme järgmise slaidi juurde. Ja Anne. Et siin ma vajan natukene vahepeal ka Ingrid abi, sest neid lisavõimalusi tegelikult, mida Google Meet lubab, neid on hästi-hästi palju ja need ei mahtunud sellele pisikesele slaidikesele ära. Ma tegin eraldi slaidi selle kohta, aga selles siis natukese aja pärast. Et kõigepealt ja nagu siin eespool ma mainisin ka, et kõik saavad tegelikult salvestada, kui on küsitud luba, et päris nii sama salvestada ei tohi. Et siin on siis see sama lähtumine ikkagi jällegi, et kuigi Google Meet on USA seaduste baasil üles ehitatud, aga ta arvestab kõikide nende GDPR nõuetega, mis siis on meil parasjagu kehtivad ja millega tuleb arvestada. Nii et seetõttu ka siis võibolla siin ongi need teatud piirangud on peal, kas või nende ühinemistega ja mis iganes, et just tagada seda turvalisuse osa, et te kõik, ma arvan, et olete ühte meelt, et see GDPR on ikkagi küllalki kätes siduv seadus. Nii, aga paluks siis korraks nende pluginate peale, et nimelt on võimalik hästi palju erinevaid pluginaid lisada. Ja kuigi näiteks siis üks selline võimalus on, et osalejate jaoks tuleb eraldi laiendust tõmmata, siis see on ka siin samas kohe laienduse kõrval, et tegelikult kui inimesed tulevad vestlusesse, lähevad vestluses tunni ajal, õpetaja ei jõua ju kõike fikseerida ja märgata teine kord seda enam, kui ta tutvustabki tundi. Aga on võimalik siis sellise laiendusega pärast Exceli tabeliga omale ilusti ka alla tõmmata, kes seal siis tunnis osalesid, et saab ilusti seda vaadata. Et see tuleb muidugi ja siis enne ka sisse lülitada. Siis lisaks on võimalik grid vaade, jällegi selline väikene laiendus ja põhimõte on siis selles, et ilusti jaotatakse siis akendesse ära, kes räägib ja on võimalik panna seal grid vaates, on hästi palju need erinevad võimalused, mida saab panna, aga näiteks siin on näha ka, et roheline kastike tekib sellisel juhul, kui kes parasjagu räägib, siis tema muutub aktiivseks. Siis edasi on võimalik lisada ka reaktsioonid ja ka käetõstmised, jällegi selline pluginakene ja siin on siis näha, et ma olen kahestunud isiksuses, üks on siis Anne Krull, teine lihtsalt Anne, kes siin katsetas, et kui ma teises aknas mõtliku näo panin ette, siis tuli see ka ilusti kohe sinna ekraanile ja samamoodi oli võimalik, et ma tõssin kätt, nagu oleksin tahtnud rääkida teises aknas, siis tuli ka ilusti see käetõstmine jääb pikemaks ajaks nähtavale, nii et senikaua kuni siis lubatakse rääkida. Nii, siis edasi, nagu ma juba mainisin, ka on võimalik faile lisada. Need failid manustatakse siis eelnevalt Google kalendri kaudu. Sisestades on võimalik lisada siis erinevaid faile ja selleks, et need failid jõuaksid osalejatele, siis siin nüüd edasi tuleb lisa osalejad ja siis saata need failid ka osalejatele ette, nii et see on ka täiesti siis võimalik. Nii, mida siis veel? Siis on tegelikult jah, et nagu ma ütlesin ka, et Meetis endas küll seda valget tahvlit ei ole, aga kuna ta on G-Suite oma ikkagi alustame sellest, siis G-Suite'il on väga hea Jamboard, üks super hea tahvel, mida saab kasutada ka ju nutiseadmetes ja arvutites, et seda saab siis kasutada niimoodi, et jagab ilusti linkikest ja kõik saavad siis sama aegselt seal täiendada, toimetada ja tegutseda. Ja muidugi ka Canvas App Scrum on veel omakorda, mida Google Meetiga nagu soovitatakse sellist valget tahvlit kasutada. Nii et
selliseid, neid rakendusi on veel ja muide, see nüüd sõltub ka sellest, kuidas nüüd siis peaadministraator ehk kooliadministraator, et siit jooksis enne küsimus ka, et kuidas saab teha nii, et kodupilti, et minul on ka siin praegu kevad on taga unistan, inimene pidi ikkagi mõtlema, rääkima sellest, millest unistab, et tegelikult on võimalik ka Google Meetis panna taustaks mingisugune muu taust, aga jällegi see on siis juba administraatori rida, et praegu meie koolil näiteks seda ei ole seal, et aga seda saab ka lubada, nii et tegelikult on võimalik ka see Google Meetis, et ei ole näha siis seda kodu, vaid on ilus unistuste pilt taustaks. Nii. Et võib tagasi neljandasse ringi minna. Väga hea ja loen siin kommentaare, et jah, et kahjuks nüüd need laiendused, Chrome'i laiendused, millest on juttu olnud, on tõesti see häda, et nad kord töötavad, kord ei tööta, eks ole, sest nad ei ole ju otseselt selle Meetiga seotud, nii et, no, et see, sellega tuleb arvestada. Kuidas tavaõpetaja kõigi nende pluginatega hakkama saab, selleks ongi koolis haridustehnoloog, kes videojuhendit teeb. Nii et minu Google Meeti videojuhend on aegund, ütlen teile kohe, et pean selle maha võtma vaheaja lõpus teen uue. Nii, aga läheme selle juurde. Ja Zoom. Niimoodi. Zoomis on sisse ehitatud valge tahvel. Väga hea tahvel. Olen kasutanud väga paljude võimalustega. Õppijad saavad oma nime alt ekraanile joonistada ja kirjutada ka, see on see annotation, millest ma rääkisin. Ja õpetaja siis näeb reaalajas, et kes joonistab või kirjutab, kui ta lubab juurde panna õppija nime. Aga ta võib selle võimalusega maha keerata niimoodi, et joonistatakse lihtsalt ekraanile niimoodi, et ei teata, kes midagi juurde lisab. On võimalik küsimustiku teha, on võimalik tausta hägustada ja ka tausta pilte valida, nagu te näete, et me oleme seda hoolsasti siin teinud. Ja õppijatel on võimalik kättesta, kui midagi jääb segaseks. Ja Zoomil on tõesti suuri probleeme turvalisusega. Nendest on praegu igal pool räägitud, et neid turvariske tuleb kindlasti teadustada. Ja palun kasutage talupoja mõistust, tarkust, kui te kasutate Zoomi. Zoomi meeskond ise lubab küll kogu aeg oma andmeteotuse põhimõtteid muuta ja muudabki neid kogu aeg, aga ka ise tuleb olla hoolas, kui Zoomi kasutada, et pange oma ruumidele paroolid peale, palun küsige oma õppijatel osaleda ruumides oma päris nimedega, seadistage ooteruum ja ärge lihtsalt jagage väga tundliku informatsiooni siin Zoomis. Väga hea ja selle turvalisuse osas tõesti peaks tegelikult mingil hetkel tegema lausa ka no, eraldi rääkimise. Täna väga palju uurisin ka just selle Zoomi turvalisuse kohta. Nad on tõesti tublid, nad tõesti tegutsevad praegu päris palju ja on päris palju juba ära teinud. Nii et see korona mõjutab kõiki. Ka arendajad peavad tegema oma keskkonnad paremaks, et mida rohkem me sealt vigu leiame seda parem. Nii, kuidas on Teamsiga? Nii, Natalia, mikrofon on kinni praegu. Okei, kas te kuulate mind? Jah, väga hästi. Ja. Teams lubab oma ekraani jagada, samuti saab videokonverentsi salvestada. Content salvestatakse automaalselt streamis, see on videote jagamise teenus. Video saab muuta trim ehk lõikamise võimaluse abil. Veel on saadaval whiteboard ja koosoleku märkmik. Lisavõimaluseks rõhutan, et saab Teams kalendris luua sündmust ja see sündmus sünkroniseeritakse õpetaja ja õpilaste ood luuke kalendriga ja hiljem saadetakse õpetajale ja õpilastele meeldetuletus. Kui me räägime edasi, siis education versioonis saab klassi töörühma luua. Töörühmas nagu klass määrab õpetaja õpilastele ülesande, õpilased täidavad selle ja esitavad tehtud tööd hindamiseks. Klassi töörühm toetab kuni 200 õpilast ja põhimõtte on sama nagu Google Classroomis ja Hitsa Moodle'is.
Mida veel on lisada? Teamsis saab integreerida soovitud rakendused ja teenused. Seal hulgas on Office 365 rakendused, näiteks Word, Excel, PowerPoint, OneNote, Forms, SVI, see on portfolio ja partnerite rakendused Trello, Quizlet, SurveyMonkey, YouTube. Turvalisusega. No ütleks, et see on turvaline ja privaatne see operatsioonisüsteem ja ning vastab meie standardile isikuandmide kaitsmisele. Väga hea. Kas polli otse selles Teamsi keskkonnas teha saab? Vorms. Et ma võtan eraldi Google Formi, aga nagu polli seal eraldi pluginana ei ole. Ei. Nii. Tegelikult ma ei saa vastata nagu praegu. Aga meil on spetsialistid olemas, võite chati panna, et kas seal on eraldi selline väike polli tegemis. On olemas. Aha, selge. Siis punkti saab väga hea. Meil on targad osalejad, need aitavad meid välja. Ja, nii, väga Diana, 8x8. Nii, 8x8 saab siis, ekraani saab jagada, nagu juba juttu oli. Ekraani jagamisel saab siis valida üks kõik, mida kas siis näidatakse tervet arvuti ekraani või valitakse üks konkreetne rakendus või üks konkreetne Chrome'i aken ja siis teisi kohti ei näe. Ja seal võib siis üks kõik, millise valge tahvli lahti võtta või mida muud siis teha. Aga siis ehitatud nüüd selliseid tööriistasid ei ole nagu poll või nagu valge tahvel, et seda peaks siis nii-öelda väliselt kasutama. Küll aga on siis sisse ehitatult olemas just see sama hea grid view, et saab kohe need esinejad ilusti endale ekraani peale kuvada ja mingisugused lisarakendusi siis siia paigaldama ei pea. Üks hästi hea võimalus selles nii-öelda lisavaates või admini osas, ma ei tea, kuidas teiste keskkondadega on, aga mina olen siit sellest saanud hästi palju abi, et on võimalus sätida endal seda edastatavat videokvaliteeti. Ja see tuleb siis hästi lihtsalt sealt nii-öelda sellest lisavõimaluste menüüst välja ja seal saab siis sätida, et kui kodune internetiühendus on üsna kehva, siis tegelikult saab endal selle nii-öelda videokvaliteedi hästi maha keerata. Et info ikkagi tuleks ilusti läbi ja seda saab ka õpilane ise teha. Ja see on nagu päris palju aidanud just nende puhul, kellel on siis kodus üsna halb internet. Siis kindlasti soovitan kasutada, kuigi saab veebis kasutada väga lihtsalt ja nagu valguses ütlesin, et lihtsalt kirjutada oma aadressi, siis tegelikult mina ikkagi soovitan just selle turvalisuse põhimõtte pärast, et registreerida konto õpetajal. Ja laadida endale arvutisse alla rakendus, ehk siis app. See on nagu programm, selline väike jupikene, nii nagu Zoomil laetakse alla ja sellest saab hästi kergesti neid videosid algatada ja pakub ka võimalust, et saab siis salvestada, aga ei salvestata sinu arvutisse, vaid sinna pilve sellesse keskkonda, kus sa siis endale konto registreerisid sinna 8x8 nii-öelda admini paneeli. Ja see video on seal olemas, sa saad seda siis otse sealt pilvest kas linkiga jagada või endale alla laadida, et vastavalt siis sellele, mis sa teha tahad. Siis lisavõimaluste hulgas on siis veel hästi hea asi, mis ma avastasin ja tegelikult vist on see, ma nüüd teistele teen ka reklaami, aga minu arust on teistel ka olemas, on klaviatuuri otseteed. Ja nimekiri nendest otseteedest, mida on hästi tore kasutada näiteks, et kui õpilastel on kõigil viewditud ja õpilane tahab vastata, siis ta vajutab klaviatuuril tühiku märki ja see unmute'ib selleks hetkeks tema mikrofoni, ta saab ära rääkida ja laseb selle tühiku märgi lahti. Ja siin on erinevaid klaviatuuri otseteesid veel, mida saab siis kiiresti kasutada. Nüüd turvalisuse põhimõtte pärast ja see, mida Rasmus ka küsis ja mis tegi siis, teeb siis palju muret meile täna, on siis see, et tegelikult 8x8 ise ütleb nii, et ta otseselt ei ütle, et on keelatud. Vaid otsisin siis välja just täpselt selle, et mida nad siis ise kirjutavad selle kohta, et mis siis alaealistega on. Ja nende sõnastus on siis selline, et lastel ei ole soovituslik kasutada 8x8 veebisaiti ja teenuseid. Ning me palume, et alaealised, ehk alla 18-aastased, ei edastaks meil isiklikke andmeid. Kui me saame teada, et oleme tahtmatult saanud isikuandmeid alla 18-aastaste isikute käest, kustutame selle teabe oma registrist. Ja see 8x8 põhimõtte töötabki nii, et iga kord, kui see video kõne läheb kinni, siis tegelikult see ruum tühjendatakse kõigest sellest, mis seal oli, et kõik need chatid lähevad tühjaks, kõik seaded nullitakse ära, et nad tegelikult ei salvesta. Ja kui selle GDPR-i osas vaadata, et siis nende oma veebilehel on ka ilusti üleval, et,
et tegelikult vastab ilusti nõuetele, nad on ühtlustanud seda. Nad on saanud nii-öelda kinnitused, et nad ei kogu andmeid, neil on täpselt kirjas, mis andmeid nad koguvalt ja kellelt ja mis teenuste puhul, sest tegelikult see 8x8 ei ole ainult videokonverentsi keskkond, vaid ta on tegelikult üks suur mastaapne ettevõte, mille puhul on tegemist ühe kõnekeskusega ja see videokonverentsi osa on sealt ainult üks väike osa. Ja nüüd kui veel nende andmete osas nagu muretseda, siis Eestis on siis üles pandud see Eesti oma server, see, mis siis on see 8x8, ma ei oska öelda, mis see Jitsi siis võiks olla nagu väike õde, et mis siis ei paku küll võimalust registreerida ja kontot teha, aga mis pakub siis ka jitsi.eesti.ee, kus sa saad lihtsalt kiiresti algatada ühekordse kõne, määrata ühekordselt parooli ja jagada seda linki ja kui sa selle akna kinni paned, siis see kõik kustub, et kaob sinu parool ja kaob sinu admini staatus kohe. Aga admin on siis sellisel juhul ka ikkagi see, kes algatab selle kõne, et temal on õigus seal parooli määrata ja osalejaid nii-öelda lubad välja visata ja nii edasi ja muutida. Et jah, see on kõik. Väga hea. Mina sain kõigile küsimustele vastuse. Siin juba minnakse striimimise ja otse ülekannete juurde, et see on ka väga põnev teema. Meil oli eile lõpukell ja see oli suurepärane, ma nutsin tund aega. Et see on ka asi, millest tegelikult võiks mingi hetk rääkida ja just sellest, et kuidas seda siis tehakse, et mis vahenditega. Aga meil on täna teine võistlus ja vahe kokkuvõte ja nüüd neljas voor ja teie hääletamine. Nii neljas voor oli ring lisavõimalused, kes teil võitja on. Pange kirja ja mina arvutan ka ära. Nii. Ja nüüd on niimoodi, et nüüd vaadake oma see paber korra üle, et mis siis teil tegelikult, meil oli neli ringi, neli kategooriat ja kui te nüüd arvutate selle asja kokku ja vaatate, milline siis vahend teil tuli võitjaks. Nüüd me hakkame kohe seda kõike üle vaatama, et mis vahend oli võitja. Võtan siit parim videotunni keskkond nüüd teie meelest on. Ja arvutage endal kokku, sest kui mina vaatan endal voorude järgi, siis voorude järgi mulle ei ole. Ja no ikka üks võitja on praegu siit tulnud tegelikult. Nii, mis teil siis kokkuvõttes tuleb? Ja niga, kui te siis panete, ma saan aru, et umbes pooled on meil tõsiselt paberi käsile võtnud, et ülejäänud ei ole, siis ütlen selle kõige selle turvalisuse ja selle kontekstis veel seda asja, et tegelikult mul on nii hea meel, et siin see nii aktiivselt on arutlusse tulnud ja ma arvan, et iga kool peab selle enda jaoks läbi mõtlema. Mina tegin nüüd oma kooli õpetajatele koolituse, veebikoolituse, mis on kohustuslik kõigile. Selle koolituse ühte osa te näete minu YouTube kanalil viimane minu video, puudutab siis privaatsus ja turvalisus distantsõppes. See küll on minu kooli kontekstis tehtud ja palusin veel Birgi Loorentsi abi, kes ka turvalisusega on väga palju tegelenud, et ta vaataks selle üle. Võib-olla saate sealt ideid ja minu õpetajatel oli siis kohustus teha see vaadata see video läbi, see on üks 10 minutit natukene vähem ja teha ära test. Nii et tegelikult need haridustehnoloogid, kes meil siin ka täna osalevad ja on, siis mõelge, et praegu on just õige aeg oma koolis ka teha seda samasugust asja, et vaadata need asjad üle ja tegutseda. Nii, aga nüüd vaataks üle siis selle, et mida teie arvasite ja no nii, kes meil siis nagu selleks võitjaks saab. Ja? Aga teeme siis nii, et ma lähen kõigepealt nüüd siia oma ankeedi päris algusesse tagasi esimese ringi juurde ja vaatame ringide kaupa, et ma arvan, et kindlasti meie esindajatel, meie rüütlitel on väga huvitav nüüd praegu seda näha, eks ole. Millised siis need tulemused tulid ja ütlen veel korra, et
see oli täna mäng. Tänases olukorras nende tingimuste juures oli siis tulevad võitjad siit. No olete te valmis või? Olete te valmis vaatama? Nii, vaatame esimese ringi tulemused. Nii, esimese ringi võitis siis osalejate meelest Zoom ja minu arvutuste järgi said esimeses ringis kõige rohkem punkte Google Meet ja Microsoft Teams. Nii, näete, kui erinevalt me võime asju näha. Mina olin väga pidasin järge. Nii, võtame teise vooru. Teine voor võitis Zoom ja minul võitis teise vooru Microsoft Teams. Ja kui me nüüd paneme siia kaalud, siis näete, siin on võimalik ka vaadata siis, et mis moodi oli siis esimeses sessioonis ja mis moodi oli siis teises sessioonis. Nii, kolmas, mis siis tegeles meil jagamise ja koostööga. Nii vaatame, kuidas teie punktid jagunesid. Teil on võitja Zoom. Minul kolmandas voorus on Zoom ja Microsoft Teams. Kui võrdleme nüüd jälle, siis siin tuleb jälle siis huvitav, kas meil oli nii palju Zoomi kasutajad. Huvitav, kas nad hindasidki selle järgi. Nii, ja nüüd oli meil siis neljas lisavõimalused. Lisavõimaluste puhul osutus siis, kes meil siin on võitja. Aha, Microsoft Teams. Vabandage minu kirjaviga veel kord. Ja lisavõimaluste puhul ka minul võitis Microsoft Teams. Ja nüüd vaatame lõpliku siis tulemust. Et kes siis täna krooni pähe saab? Kohe vaatame ja tulemused. Nii, teie kohtunikud, kes olete täna olnud kuulajad, 109 osalejad, on siis võitjaks kuulutanud Zoomi. Minul on võitjaks tulnud Microsoft Teams. Nii, aga võtan nüüd lahti kohe selle slaidi ka siit. Sille lubas meil siin natukene nalja ka siis teha, et ühesõnaga punktide järgi, kui ma võtsin klassikaliselt, siis kõige rohkem võimalus ja kõige rohkem ka võimaldas neid asju teha, mis kriteeriumid me olime ette annud, siis minu võitja on Microsoft Teams ja rahvavõitja on Zoom. Nii et näete, kuidas võib tekida olukord, kus mingisugusel hetkel hindavad kaks poolt ja välja tuleb nii. Nii et Natalia ja Sille, teil on siis kroonid peas, et need vahendid meie praeguse võistluse võitsid. Aga sellega tegelikult nii, näete, teised saavad ka kroonid pähe just, et tegelikult igal vahendil on oma aeg ja koht. Nii et selle peale peab mõtlema ja ma loodan, et meie tänane veebivõitlus meeldis teile, et kui see tundus mõistlik ja sellist asja võiks korrata, siis võite ka chatti kirjutada, et me oleme valmis minema järgmine kord näiteks testikeskkondadega võitlusse ja nii edasi, sest meie jaoks oli see väga, väga põnev tegemine ja ma loodan, et selliste emotsioonidega on hea minna, et kõik, kes, no näete, kohe tuleb, proovin kindlasti Teams ja nii edasi. Nii, aitäh teile, te olite väga toredad, väga tublid, aitäh meie rüütlitele, aitäh osalejatele ja ilusat õhtud kõigile, nii et sellega on meie veebiseminar läbi ja ma siin on veel ka, me paneme esitluse ka üles, me paneme nende juhenditega esitluse selle salvestuse alla ja siis uute vahendivõitlusteni, nii et ilusat õhtud kõigile.